Nawaz Noorbux, Jagdish Joypaul. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonswar Nawaz, tou bann oditer e internot, bonswar. Affaire Saint-Louis, la polémique ne faiblit pas. Ena elektrisite dan ler otour alokasion enn kontra 4,3 miliar roupi a enn konpagni dan Denmark. Se enn gro investisman pou prodwir elektrisite par santral Saint-Louis ki trouv a Plaine Lauzun. Depi lindi le 8 zin, CEB dan limelight apre revelasion enn lanket par konpagni danwaz limem, avek akizasion ki finn donn bribe a ladministrasion piblik dan Moris. Konklizion lanket releye a Labank Afrikenn de Devlopman ki finans proze Saint-Louis, enn veritab sok elektrik dan pei, mem si proze inn bien realize. Blame game koumanse, direkter zeneral par interim CEB sispann par le board, Premie Minis revok board samdi, nouvo gouvernman akiz ansien gouvernman, personn pa okouran dan enn zafer kouran si finn ena bribe ki finn ofer. Lopozision dimann demision minis responsab CEB, setadir Ivan Collendavelloo, e insiste pou enn komision danket. Ivan Collendavelloo limem, li defann li dan parlman. Donk, li neseser zordi nou zet enn lekleraz lor CEB e lor prosedir alokasion kontra. Li bon mo atir latansion bann oditer e bann internot ki Nawaz ek mwa dan sa lemision la, dan sa program la, nou pa la pou fer avoka de la defans ou ankor avoka de la pourswit. Lor nom moralite piblik, nou anvi enn sel repons a enn sel kestion: eski finn ena koripsion ou non? Pou reponn a nou bann kestion, nou pe resevwar set apremidi an direk dan nou studio Ivan Collendavelloo, Deputy Prime Minister, ministre de l'Énergie et des Utilités publiques. Ivan Collendavelloo, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir Nawaz, bonsoir Jagdish. Bonsoir, misie Collendavelloo. Et bonsoir évidemment aux auditeurs de Radio Plus. Alor, mardi, ou finn fer enn long expoze o parlman pou finalman dir ki koripsion finn komet lor dosie Saint-Louis an 2014. San mem ki ou pran konesans rapor BAD, Ivan Collendavelloo, kouma ou kapav vinn afirme que l'acte de corruption a été commis en 2014? Mo krwar li bon ki mo koumans par sa ki mo'nn lir azordi dan Le Mauricien. Parski manier ki ou'nn prezant li, li montre deza kouma dimoun pa ekout sa ki dimoun pe dir. Ou'nn dir ki koripsion finn komet an 2014. Silvouple. Ou les mwa koze bien, nou reponn, ou poz ou kestion, mo reponn mo repons. Mo'nn lir azordi enn tre, tre bon artik du Dr Khalil Elahi. E mo lir dan so paragraf 10, « L'euphorie du moment ne nous permet pas d'avoir une lecture dépassionnée de la situation. Le lynchage médiatique et les accusations fusent de toutes parts, les réseaux sociaux ajoutant beaucoup au sentiment de dégoût généralisé. L'indignation gagne du terrain, les amalgames ne sont jamais loin, le public ne sait pas trop quoi croire. Beaucoup prennent des rumeurs pour des faits. » Nou get bien ki mo'nn dir dan mo diskour. E mo diskour devan mwa la. Mo'nn dir koumsa, ena de tenders ki'nn fer, enn an 2014, enn an 2015. Mo pa'nn met okenn apresiasion de fe dan le parlman. Non, ou'nn dir la corruption a été commise en 2014. Non, non, mo'nn dir. Ou anvi nou ekoute? Wi, mo anvi mo ekoute. Wi. Ale, ok, pas mwa li. Nou demann larezi dan enn ti moman. Donk, zwe seki Ivan Collendavelloo inn dir. Ou'nn dir o parlman, alafin ou diskour, la corruption a été commise en 2014. Pas sa ki mo'nn dir. Wi, me nou, wi, pa toutswit nou pou kapav gagn lokazion. Non, nou pou zwe li dan kelke instan. Wi. Dakor. Wi. Do you remember who is Mr. Thannoo? L'hyper protégé du docteur Navin Ramgoolam. Le 25 septembre 2014, l'ICAC dir a Misie Thannoo, « We are investigating into an alleged act of corruption. » Where was the corruption? Not here. We have done a marvelous job. We have done nothing wrong. I am internationally recognized. We have worked for the country. The country has got a good reputation. The corruption was in 2014, and they conspired together to hide the truth from the population. Misie Collendavelloo, Alor, les mo reponn ou kestion. Misie Collendavelloo, swa mo pa konpran angle, swa ou la pou vinn detourn latansion. Poz enn kestion, les mo reponn ou kestion. The corruption was in 2014. Enn angle bien kler. Ou bizin lir mo fraz dan le kontex ki mo dir ou. Mo dir a lapopilasion e o parlman, l'ICAC inn fer enn lanket lor enn alegasion de koripsion, and that was in 2014. The corruption was in 2014. Ou pa tir enn fraz dan enn kontex, ou lir tou le paragraf. Wi, me l'ICAC, le 25 septam, 9 desam, adres de korespondans o CEB, kot pa finn ena okenn swit, okenn rezilta konkre, konklizion konkret dan sa lanket la. Wi, exakteman. Donk, seki souzantann ki pa finn ena okenn maldonn. Mo'nn lir atantivman le kominike ke l'ICAC inn tire azordi, kot li dir ki li pe revwar sa ki'nn arive an 2014. Nou pa kone, mwa, mo pa kone ki'nn arive avek lanket de l'ICAC an 2014, e 2014 ziska 2020, sa fer 6 an. Azordi, l'ICAC pe dir li pe revwar tou. Wi, me a ki moman Non, me Alvin Collendavelloo. Atann enn kou. E non, ena, non, la ena enn problem. Mardi, ou dir the corruption was in 2014. 3 zour apre, mo trouv ou nianse mintnan. Eski ou mwin afirmatif ki ou ti ete mardi? Mardi, ou dir koripsion, sete 2014. Wi. Eski zordi ou pe vinn dir nou koripsion ti an 2014 ou pa? Sa ki mo pe dir ou, si ena koripsion, li ti an 2014 e non pa an 2015. E antretan, 6 an, kouma ou pe dir, inn pase, nanye pa arive, okenn lanket, ansien gouvernman pa sible? Non, pena okenn lanket parski an 2014, nou ena tou le fe sir papie avek nou. Kan nou get lanket, tou bann dimoun ki get le dosie, e mo ena mem enn let ki mo ekrir o Premie Minis dalor, alepok, pena enn ofans kriminel ki paret dan le dosie. Se tou koum City Power. Le de dosie ki mo gete. Mo gete, mo dir wi, ena maldonn, ena bann zafer ki pa normal, me pena nanye ki zistifie enn anket de polis. Nou bizin bien konpran. Ena bann dimoun ki komet bann fot, me pa neseserman bann krim. Par exanp, kan ou fer enn tailor-made specification, sa pa ve dir ki ou pe komet enn ofans, ou pe komet kiksoz ki pa normal. So, the corruption, if there was corruption, was in 2014. If there was. Zordi ou pe dir sa? Ah ben, ekoute, mo pe dir ou exakteman sa ki mo fraz ve dir dan le kontex de la let de l'ICAC. Parski kan ou lir, kan ou ekout sa ki mo dir ou, ou bizin ekout depi premie fraz. Ou pa tir enn ti bout fraz. Ekout mwa. Mo'nn ekout ou pandan 1 er tan edmi mardi avek Collendavelloo. Mo'nn ekout ou, mo'nn reekout ou. A okenn moman ou pa dir, "If there was corruption, it was in 2014." Zordi ou pe dir mwa sa. Wi, ben la, mo pe explike. Mo ti kontan ki nou tom dakor lor enn zafer. Mo ti krwar ki nou dakor lor la, se ki ou poz ou kestion, mo donn ou repons. Wi. Hein? Alor, enn kestion. Nou tom dakor lor la. Nou tom dakor e anmemtan, ou pa vinn la pou fer enn diskour, me pou reponn a bann kestion. Me mo, le discours a été fait au Parlement. Non, mo vinn la pou enn interview. E ou poz ou kestion, mo donn mo repons de mo swa. Pa ou ki dir mwa ki repons mo bizin. Konsernan 2014 touzour, alor nou pe koz tailor-made. Kouma enn tender tailor-made kapav rezete? Si li tailor-made, avek anviron 80 lerer ladan, setadir mankman ki ti ena, li pa reponn, hein, a bann kriter ki ti bizin. Alor, nou get bien lexpresion tailor-made kot li sorti. Li sorti depi tre lontan, lalet de feu misie Nemchan, an 15 avril 2014. Kot li dir, It has been averred that a potential bidder has alleged that the technical specifications for the engines have been tailor-made. Alor, sa trik la, se enn zafer bien koni sa. Li pa enn krim, me li enn trik. Ou fer enn tailor-made bid, kan bidder la, li prezant so bid, be ena bann deviasion. E dan se ka la, ti ena pa 83, pa 80 deviasion. Dakor. Ti ena 200 deviasion. Ti ena 200 points de différence répertoriés par le IRP, dont 80 ti bann major deviations. Alor, ki manier sa fer? Mo fer enn tender, mo anvi aste loto. Loto la vini, li dir mwa 1 milion roupi. Selman letan mo gagn so spesifikasion, mem si mo'nn fer li tailor-made, li pena aircon, li pena power steering, li pena zant kosmik. Alor mo dir li, be azout sa, azout sa, feu de recul. Be pri monte, pri monte. Sa kontra ki ti 3 miliar la, si ou ti bizin koriz sa 200 spesifikasion, kouma lafirm danwaz ti anvi fer, li ti pou ariv apepre 7 miliar sa moter la. E se pou sa ki Labank Afrikenn de Devlopman, pa mwa, Labank Afrikenn de Devlopman, l'ICAC, inn anket sur la koripsion, e tou dimoun inn trouve ki sa bid la pa kapav proceed. Me ki le pli... Ki l'ICAC inn trouve an 2014? Non, non. L'ICAC pa trouv nanye? L'ICAC pa trouv nanye, li inn investigate dan enn allegation. Atann enn ti kou, mo dir ou atann mo fraz fini avan ou koze. Koumsa, parski mwa, mo pa interonp ou. L'acteur le plus important, c'est le Central Procurement Board. C'est le Central Procurement Board ki fer enn evaliasion par so komite, e la li trouve ki ena telman bann deviasion ki sa bid la, li pa reponn a sa ki CEB bizin. E CPB anil le tender. Si le CPB annule le tender, si le contrat n'a pas été alloué en 2014, me kouma ki finn kapav ena koripsion otour enn kontra ki pa'nn anile? Be, exakteman, ou al demann sa Labank Afrikenn de Devlopman, parski se Labank Afrikenn de Devlopman ki, le 8 zin, dir ou ki bann spesifikasion finn kominik a la parti danwaz, dan se ka, pou financial reward. Se pa mwa ki koumans dir sa. Wi, me li pa dir 2014. Non, li dir, exakteman. Nou get le kominike. Wi. Ou ena le kominike. Pursuant to a settlement agreement. Savedir, zot inn tom enn laranzman. Labank, li'nn debar lafirm danwaz. E li dir nou, 2014 e 2015, lafirm danwaz inn partisip a bann appel d'offres pou Saint-Louis, ce qui est rigoureusement exact, de proze. An investigation conducted by the bank's Office of Integrity has concluded that it is more likely than not that the company engaged in fraudulent and corrupt practices in the context of this project. E li kontigne. Li dir, Burmeister and Wain, on a balance of probabilities, financially rewarded members of the Mauritian administration and others through the intermediary of third parties. Pou ki zafer? Pou donn akse a informasion konfidansiel pou prepar bann spesifikasion teknik dan bann appel d'offres, pou koumsa sa bidder la, li gagn lavantaz. An dot term, ki labank pe dir ou? Labank pe dir ou ki o stad kot zot pe ekrir lapel d'offres, inn anvoy linformasion koumsa firm danwaz kapav, kouma dir, prepar so lapel d'offres. Sa se ki labank ki dir. Wi, nou pa kone lekel. Labank, atann, atann. Pa mwa ki koz koripsion an premie. Se labank ki koz koripsion. E lakestion ki mo poze o parlman, koripsion la, Li an 2014 oubien li an 2015? E mo vinn avek bann dokiman pou mo dir, kan l'ICAC pe investigate corruption, kan CPB pe dir anil kontra, kan Labank Afrikenn pe dir li bon ki ou anil kontra, mo dir, be kot koripsion la ete? Donk, ou konklir 2015, se mo konklizion. Se ou konklizion. Se mo konklizion. Ki koripsion an 2014. Mo sipoze ki mo an drwa ena bann konklizion. Wi. Donk, mwa, mo ena lavantaz ki mo ena tou bann dosie e mo konpar ant 2014 ek 2015. E kan mo konpar 2014 ek 2015, ki mo trouve? Mo trouv pou 2015, alor ki an 2014, labank pe dir se bann filou, mwa, mo trouv an zin 2019, mo trouv enn project completion report de la Banque Africaine de Développement ki dir mwa ki "The redevelopment of Saint-Louis Power Station project has demonstrated all these", setadir ki nou bien fer travay, e ki "CEB has been exceptional for the successful completion of the project without cost or time overrun." E li fini, "Such an approach has to be replicated on similar upcoming projects." Ou kone kan sa? An zin 2019, lorski labank pe anket lor bann tenders de la firm danoise. Mo poz enn kestion. Si o moman kot zot pe anket lor Moris, Labank Afrikenn de Devlopman donn nou, Moris, enn sertifika de konpetans e enn sertifika de probite, alor ki an 2014, li'nn dir bann komanter telman defavorab, be swazir, lapopilasion swazir, le lekter swazir, biensir, biensir. Labank Afrikenn, nou pa kone lor ki li'nn baze. L'ICAC dir nou zordi ki Labank Afrikenn dir li, li pa pou donn nanye, adres ou a la firm danoise. Ena enn zafer, enn kestion ki res an sispan, n'empêche. Admettons, la koripsion ete an 2014. Donk, me nou, la, a se stad, nou bizin presize ke l'ICAC an 2014 pa trouv nanye e le contrat n'a pas été alloué. De eleman kanmem inportan. Me koman se fait-il qu'enn whistleblower an 2018 ki vinn atir latansion lor enn alleged act of corruption? Parski 4 an apre, ou panse enn whistleblower pou vinn donn enn linformasion lor enn kontra ki pa'nn alwe an 2014? Mo ena lot linformasion, se pou sa ki mo dir nou bizin lir bann dokiman avek atansion. Ki linformasion ou ena? Mo rekomans mo fraz. Mo ena lot linformasion ki fer nou poz nou lakestion bien lor le whistleblower, setadir ladat ki whistleblower inn koze. Mwa, sa ki mo kone, se ki depi 2015, ti ena enn let whistleblower ki ti pe dir ena maldonn, ki ti ekrir Labank Afrikenn de Devlopman depi 2014, pardon. Depi 2014, li ti ekrir. Mo kapav dir ou se Hyundai. Li dir koumsa, li ena boukou zafer ki pa bon e li pou refiz partisip dan tender. Donk, depi 2014, nou pe trouv bann dimoun pe konplenn, pe fer bann alegasion de maldonn. Zot pe dir tailor-made. Pa zis, donk, pa zis feu Misie Nemchan, Permanent Secretary, Senior Chief Executive de mo minister a lepok, me osi bann dimoun pe ekrir let depi 2014. Mo ena bann dokiman la, mo koz sa bann dokiman la, donk, pardon. Wi, me lakonpagni danwaz, li res inkontournab. Sible an 2014, tantativ de koripsion, e li revini, li poz, li reponn a bann apel dof e li gagn le kontra. Wi. 700 millions de roupies plus cher. Wi, wi. Alor, 700 millions de roupies plus cher, mo ekout avek atansion linterview de Misie Roshi Bhadain azordi, kot li dir a lepok, li ti'nn exprim so sirpriz sur la différence du prix. E erezman, mo gard mo bann papie, mwa. Mo kone mo pa le sel, me mo gard mo bann papie. E Anirudh Jugnauth ti dir mwa, be ki ena sa zafer la, vremem, kan ou get le dosie? Mwa osi, mo sirpri. Mo dir li sort tel pri, li vinn tel pri. 3.6 pou vinn 4.3. 4.3. Se la kot bann exper, mo bann konseye, e inn explik mwa, parski mwa, mo pa konn nanye dan sa bann zafer masinn, moter, tousala. Zot explik mwa. Zot dir mwa, kan zot fer sa tailor-made bid, zot met enn pri bien ba. Zot ena 200, kouma dir, 200 pies ki zot pa'nn mete ladan la. 200 kiksoz, 200 deviasion ki pa'nn mete. Kan Labank Afrikenn rantre an 2015, avril 2015, li dir, "Gete zanfan, ou bizin fer enn retender." Nou bizin konpran le kontex. Ki'nn arive? Depi le 1er desam 2014, lafirm danwaz inn al IRP, li dir, "Ou pa gagn drwa cancel mo tender, parski mo tousel mo bidder. E mo'nn donn ou enn bon pri, be donn mwa mo kontra." Apre sa, li'nn al Lakour Siprem, e an avril, Lakour Siprem inn donn nou enn inzonksion. Inn met enn inzonksion lor latet CEB, inn dir CEB, "Fer atansion, napa retender, atann nou ekout zafer dabor." Be, zafer la sal dan pei, pa pou gagn kouran. La nou avoka, avoka CEB, inn al get sef ziz, li'nn al plede devan sef ziz, e apre enn mwa, sef ziz inn dir, "Non, nou relev linzonksion, kontigne ou bidding, kontigne ou process." Donk, kan nou anil le tender, sann fwa la, fer spesifikasion. Enn nouvo lekip ki fer spesifikasion, Central Tender Board, se enn lot, Procurement Board, enn lot lekip ki get sa, e zot met bann spesifikasion, sann fwa la, premierman, flexible, se le term de la bank. Open, pou ki kapav ena open and fair competition. Se labank ki dir sa. E kan sa spesifikasion la sorti, sann fwa la, lafirm danwaz, li bizin fer atansion. Sann fwa la, vremem, li met tel pies, tel pies, parey kouma loto, li vini, li met so air condition, li met so power steering, li met so zant kosmik, li met so feu de recul, li met kamera, tousala. Be normal, so pri bizin monte. Piski sann fwa la, li pe comply ar specifications. E apre, ena enn deziem rezon ki pou pri monte. Bann abitan de Camp Chaplan, de Pailles, ti'nn koumans proteste. E ti pe dir sa bann spesifikasion la, zot ti bien konseye, bann abitan de Pailles, zot ti'nn gagn bann exper, enn misie Farid Nanou, ki ti'nn ekrir Labank Afrikenn de Devlopman. Wi, Parvez Nanou, mo krwar. Mo pa, wi, anfin, pa fer non. Enn fors viv, sa. Enn fors viv. Wi. Hein. Li ti ekrir Labank Afrikenn de Devlopman, li ti dir, gete, mo rapor teknik dir, lanvironnman pa pou respekte. Ou kone ki Labank Afrikenn de Devlopman inn fer? Li'nn anvoy enn mision pou li zwenn misie Nanou. Depi Latinizi, sa lepok la, inn amenn li, inn anvoy enn mision isi pou gete ki bizin fer. E zot azout ankor bann kiksoz ki bizin fer, se pa lasimine, mo pa enn inzenier, evidaman. Inn azout enn pake kiksoz ki bizin fer. E sa, otomatikman, inn ogmant le pri. E mo ena enn papie, taler mo pou regagn li, kot Labank Afrikenn dir, in addition a bann spesifikasion teknik, nou bizin fer enn social and environmental plan pou nou make sure ki, premierman, sosialman, napa kree enn problem sosial dan landrwa, e dezieman, anvironnmantalman, nou pa kree problem pou lasante bann dimoun, donk bizin met bann filt, bizin met bann isi laba ki'nn mete. Nou ena li dan rapor IRP, kot inn bien dir ki bann travay ki bizin fer. Me tousala inn kout lamone, e se pou sa ke, mintnan, atann, pa'nn fini, se ki le pri ki Burmeister inn mete. Nou bizin konpar li avek le pri de bann lezot bidders. Pa nek get bann pri dan labsoli. Kan ou dir mwa enn Porsche kout 8 milion, konbien kas? Ou pe gagn Porsche. Ou dir mwa enn lot loto, Get sa, mo kapav gagn lot loto, pli bon marse, 600 000 roupi. Be, sa bizin kone ki kalite loto mo pe gagne. La qualité du produit. Donk, nou bizin konpar avek le trwa lezot bidders. Sa inn konpare par omwin kat komite e finalman par IRP. E nou ena bann zizman IRP. Le kou de Burmeister ti pli bon marse ki lezot kontrakter. An 2015. An 2015. Wi. Non, an 2014, ti ena enn sel. Wi, wi. An 2015, ena sink. E enn, li pa ti bon mem, li pa ti comply, donk nou ena kat, efektivman. Trwa ladan inn appeal a IRP. Enn ki apel IMM, li, letan li trouv case CEB, li'nn retir so case. De lezot inn kontigne. IRP inn get travay CPB, Central Procurement Board. Central Procurement Board, avek tou so bann teknisien, se bann kalkil konplike, li'nn vini, li vinn dir, ala kifer Burmeister li pli bon marse. Dakor. E donk? Wi, donk le kontra alwe a BWSC. Ou dir Ivan Collendavelloo ki ou finn et internationally recognized, e ou'nn dir o parlman mardi, "Mister Speaker, sir, we have done a marvelous job." Par wi, mo konpran, le minis, le minister, le CEB, ansam, zot inn fer enn marvelous job. Enn kiksoz ki personn pa pe konpran. Ki manier zot inn gagn enn sertifika de konpetans, zot finn fer enn marvelous job, olie ki ladireksion di CEB gagn zoli meday, le direkter sispann, le board revoke? Ah non, sa se enn lot soz konpletman diferan. Se pou sa ki mo'nn koumans mo interview par, mo prezantasion de zordi par Khalil Elahi. Kiksoz de konpletman diferan. Se ki, kan Misie Makoun gagn bann korespondans depi BWSC an fevriye 2019. Li koz avek chairman an prezans de legal advisor. Legal advisor dir li, gete, li pa konsern CEB sa. Li konsern bann konsiltan, bann kontrakter. Li pa al direkteman o board. Li pe atann. Li fer so travay, selon mwa, korekteman. Me, n'empêche ki, ce n'est que le 31 oktob ki zafer la pou al dan board. E le board, li, avek lanket de l'ICAC, evidaman, bann manm board pou vinn bann premie dimoun ki pou interviewe. Be se koumsa ke tou le board sote. Le board pa sote parski li involve dan enn akt move dan sa case de tenders, et cetera. Board la pena nanye a fer avek tenders, li. CPB ki donn tender. Board, manm board, li pa analiz sif, li sign kontra selon rekomandasion de CPB. Ou parti prenant dan la revokasion di board? Wi, wi, bien sir. Bien sir, bien sir. Pa selman mwa. Wi. Pa selman mwa, nou, le Premie Minis, ti le konsilte mwa avek l'Attorney General pou nou gagn lang legal e de lezot minis, nou bien reflesi pandan tre lontan. E finalman, la konklizion, le pwin legal le pli, kouma dir, le pli for, sete gete, kot li ete la, board inn refer sa a l'ICAC, li pa korek ki board la res in office alor ki ena enn lanket de l'ICAC, parski tou bann dokiman sou zot kontrol. Me non, me la ena enn problem, Ivan Collendavelloo. Ou bizin ed tou dimoun konpran sa. Ou pe koze depi mardi dan parlman. Ou pe donn linpresion ki se ladministrasion de 2014 ki'nn fane otour sa dosie la. E la, mintnan, apre le kominike de l'ICAC, le kominike de BAD, ena enn lanket de l'ICAC, le board revoke? Non, non, non. Non, zafer pa kler. Wi, zafer la pa kler dan ou latet. Wi. Zafer la bien kler dan mo latet. Alor, donk, nou bizin konpran nou a mi-semin. Wi, explik nou. Ou'nn liber zot pou al depoze? Atann, atann, atann. Nou pou arive la. Nou pou arive ansam, tigit par tigit, nou pou arive a la konklizion ki nou bizin. Se vre ki kan ou prezant li dan manier ki ou prezante, ou dir, be, savedir, board la inn fane dan sa kontra de 2015. Bon. Premierman, se pa le mem personn ki ti, a lepok, mele dan le tender, ti finn ena bann sanzman, me li pa enn problem. Larezon ki Misie Makoun step down, pena nanye a fer avek l'award du tender. Larezon pou lakel le Premie Minis dir nou pa les okenn sa bann board member la kontigne, ikonpri bann fonksioner, ikonpri bann fonksioner minister des Finances, et cetera, nepli pou dan sa board la. Se pou enn rezon ki l'Attorney General dir nou, gete, ou tir chairman, ou tir Makoun. Me ki manier ou kapav les lezot manm board? Tou dimoun bizin ale, les bann dokiman la sou enn nouvel administrasion ki pou kapav, l'ICAC pou fer so travay, san ki personn pena enn soupson ki kapav ena enn maldonn. Donk, li posib ki lakt de koripsion a ete komi an 2015, Be, sa ve dir, 2016. Vremem, mo pa konn, explik mwa. Mo pe bo dir ou, sa pena nanye a fer avek lakt de koripsion. Me sa a fer avek, l'ICAC anket sur kwa? Wi, l'ICAC pe anket lor lalegasion de la BAD. De koripsion? Non, ekoute, la BAD inn fer enn alegasion ki ena financial reward, koripsion. Wi. Me li pa dir ou si pa 2014, si pa 2015. Wi. Mwa, mo dir, kan mo get tou bann rapor devan mwa, li kler pou mwa ki koripsion la, si finn ena koripsion, mo presiz bien, finn ena li an 2014. Me si li kler dan ou latet, Ivan Collendavelloo, kifer Misie Makoun, Misie Naidoo, le board bizin ale? Be, Makoun, parski li ti bizin inn notifie le board de la correspondance de la firme danoise. Li notifie le chairman? Le chairman, parski li ti bizin notifie le board de saki Misie Makoun ti dir li. Le board, se parski zot pa kapav kontigne in office alor ki ena enn lanket. Me Misie Makoun inn fer so travay. Li inform le chairman du board an prezans enn legal advisor. Wi, me li ti bizin inn al dan le board. Le board, le 31 oktob, ou mansionn ladat du 31 oktob. Zot inn take note de sa. Non, e le 31 oktob, ou ti okouran? Le 31 oktob, se enn lot zafer. Le 31 oktob, ena enn reynion board, kot sou litem any other business, Misie Makoun inform enn board, se enn board inpe pou expedite afer kourant la. Li dir enn zafer BWEC, the matter is closed. Dayer, lalet ki BWEC, BWSC ekrir a Misie Makoun sa zour la, se ki zot pe ferm zot lanket e pena nanye a fer avek CEB. Li dir sa o board, e dayer nou ena bann dokiman ki prouve sa, ki the matter is closed. Nou an plenn kanpagn elektoral. Misie Naidoo kandida ozeleksion, mwa mo kandida ozeleksion. Chairman, se enn chairman an ranplasman, dizon. Li pe kontigne so travay o minister. Li pena pou dir mwa, li pa pe mem zwenn mwa, chairman la, mo an plenn kanpagn elektoral. But the matter is closed. Mo ena, si ou le, mo pou montre ou sa bann term ki'nn anplwaye la. Get ki BWSC dir li le 31 oktob de 2019. Li dir, mo ti inform ou, ena konplint. We mentioned that the matter would be closed once valid concerns from clients and other stakeholders has been addressed. E li dir, li'nn fer, BWSC finn fer bann lanket. We trust that you will understand that we cannot disclose the exact nature of these queries or the identity of these third parties. BWSC, lafirm danwaz, li, nou pa pou dir ou kisannla ki involve, nou pa pou dir ou ki kestion ki'nn poze. As far as police investigation is concerned, we know the case is being investigated, but we have no insight into the status of the investigation. Li resevwar sa mail la, 6h55. Toutswit li resevwar, li dir board, gete, mo'nn gagn enn mail la, the matter is closed. Wi. Sa se le 31 oktob 2019, wi, hein? 19, wi. Mwa, mo anvi revinn lor fevriye 2019. Wi. Kan Misie Shamsher Makoun resevwar enn korespondans de lafirm BWSC ki inform li de lakt de koripsion ki finn komet otour sa dosie la. Shamsher Makoun, direkter zeneral par interim di CEB, inform Misie CT Naidoo an prezans enn legal advisor dan so biro, e sa se lave de CT Naidoo piblikman a laradio samdi. Alvin Collendavelloo, CT Naidoo se ou om de konfians. Li difisil pou krwar ki lor enn akt de koripsion, lor enn kontra, nou pe koz par miliar de roupi la, enn gro kontra koumsa, Misie CT Naidoo, ou om de konfians, pa inform ou an fevriye 2019? Mo pou dir ou kifer li pa inform mwa. Parski le legal advisor, li donn enn legal advice bien kler. Mo ena, les mwa enn ti moman, mo rod li la. Li dir avek general manager, be mo advice se ki pena nanye a fer parski li pa konsern CEB. BWSC, a okenn moman dan so korespondans, li pa dir ki enn dimoun CEB inn pran bribe. E legal advisor dir, be get sa mail la. Parski Misie Makoun montre li mail la, mo sipoze, ou ba lir li mail la, enn zafer koumsa, mo pa ti la. Donk, lafer ne konsernan pa CEB, Misie Naidoo pena okenn rezon pou li dir mwa. Ou sa legal advisor la, li konpran angle? Mo pa kone, ou bizin demann li ou mem. Non, me parski ki fraz angle ki ou krwar? Non, me members of Mauritian administration. Ah non, ah non, ou pe fer gro lerer la. Ou pe fer ladiferans ant CEB Ou pe fer enn gro lerer la. Se pou sa ki mo dir ou ki Misie Elahi ena parfetman rezon kan li dir le lynchage médiatique et les accusations fusent de toutes parts. Atann. Wi. Li pa konpran angle, li bien konpran angle. Kouma li kapav deside ki sa pa konsern CEB? Li get enn fraz, li fini kone sa pa konsern CEB? Be wi, zisteman, ou melanz de zafer. Members of the Mauritian administration. La première fois ki sa mansione, se dan le kominike de la BAD le 8 juin 2020. Avan sa, napena okenn, mo ena enn rezime tou bann mail. Mo ena tou bann mail la. E an 2019, ki li dir exakteman? 2019, vwala, mo dir ou. 14 mars 2019. Misie Makoun, apre lalet de fevriye, dir li, li dir koumsa, li dir, nou finn gagn lir ou bann press release, nou finn gagn ou bann mail, mo ena enn duty pou mo report, fer nou kone ki alegasion ki ena, ki kiksoz ki ena. BWSC finalman, le 14 mars, dir li, I can confirm to you that our latest project in Mauritius was among other projects subject of the investigation. However, we intentionally did not specify this in the press release to protect the reputation of clients such as CEB. By way of background, the investigation, despite its international content and references to Mauritius amongst other countries, was a Danish compliance investigation concerning BWSC employees in Denmark, as the allegations were made in Denmark. It was therefore investigated by a Danish law firm who acted as advised us under Danish law. Then, the investigation was limited in the sense that the law firm conducting it did not and could not interview third parties. I am reluctant to go into detail due to the respect of third parties who were not interviewed as part of the investigation and so do not have a right of reply. Mo konpran angle. Ou konpran angle, mo montre ou email la, ou kapav gard li kantite ou anvi. Ekout ou atantivman, li pa blansi CEB la, non. Li pa dir CEB pa inplike la, non. Be li pa dir ou CEB inplike. Li pa dir ou CEB pa inplike. Be wi, be li pa dir ou CEB inplike. Li pa dir ou CEB pa inplike. Me ekout mwa, lavoka ki lir sa, li, li enn avoka. Li pa enn zournalis ki poz bann kestion brit-brit. Wi, pa brit-brit. Wi, wi, non. Brit-brit. Mem ki mo apel li peye par le CEB. Se ou lopinion, Ivan Collendavelloo, ou pe, Ivan Collendavelloo, ou pe insilte nou lintelizans. Mo pe... Li pa dir ki CEB pa inplike. Ben, les mo kontigne fer bann komanter. Wi. Lavoka... Donn mwa sa mail la, nou pibliye li toutswit. Tou dimoun pou tir zot konklizion. Mo donn larezi fer sa. A okenn moman, li pa dir CEB pa inplike. Wi, donk, a okenn moman, li pa dir ki CEB pa inplike, non. Li pa dir ki CEB inplike. Wi. Ou kapav lev ou lavwa kantite ou anvi. Non, les mo dir ou enn zafer, Nawaz. Enn deba. Mo konn ou depi lontan. Ou kapav lev ou lavwa kantite ou anvi, sa pa pou inpresionn mwa. E ou kapav intimid mwa kantite ou anvi, sa pa pou inpresionn mwa. Mo konn ou depi 20 an, Ivan Collendavelloo. Depi, non, 23 an. 23 an, ok. Mwa, mo'nn konte, mwa. Wi. Dimoun ki pou gete, non selman nou konn nou, me nou kamarad. Wi. Donk, initil ou mont ou lavwa, ou fer enn ti mizansenn devan ou bann lekter, oditer, tousala. E initil ou esey intimid mwa, ou pa pou kapav, ou pa pou kapav intimid mwa, Ivan Collendavelloo. Se ki lavoka ki lir sa, kan li lir, e mwa, mo pa zame dan mo labitid abitie intimid dimoun, ankor plis zournalis. Ou repite, ou repite pou sa. Ah bon? Dakor, ben, non, nou pa la, non, non, atann, nou pa la, dialog la tro bon la. Non, nou pa la pou enn mizansenn, non. Dialog la tro bon la. Kan nou lir lalet, le legal advisor, ki enn konseye legal, kouma Attorney General, kouma mwa, nou get lakonsekans legal. Nou dir, be kot PwC inn inkriminn bann anplwaye de CEB? Wi, li pa blansi CEB non pli. Li pa blansi CEB. Li pena pou blansi CEB. Finn ena rekonpans finansier. Pa'nn dir done a ki. Wi. Pa kone. Presizeman. Bizin fer lanket. Kouma legal advisor, san ki fer lanket, li dir CEB pa inplike? Kouma li kapav konn sa, li? Non, li pa'nn dir ki CEB pa inplike. Me ou fek dir sa, Ivan Collendavelloo. Ou pa pe le konpran. Non, non, non. Li pe dir ki mail la, me selman, li dir ou mail la, pa pran nou pou kouyon. Mail, ah, la, mo bien sagrin, mo pou walk out. Parski pa dir mwa mo pe pran ou pou kouyon, mo pa pe pran ou pou kouyon. Mo pa dakor, mo pa dakor ki ou koz koumsa ek mwa. Mo pa'nn pran ou pou kouyon, mo, okontrer, mo pe koz avek ou on a level playing field. Dakor. Nou pe koz bien, interview la, inn al bien ziska ler la. Wi. Alor, be pa dir bann zafer ki pa... Me mwa, mo mintenir mo pwin ki sa mail ou'nn fek lir la, li pa vinn dir ki CEB li inplike ou li pa inplike. Bizin fer lanket pou kone kouma legal advisor kapav dir, kouma li lir sa, be CEB pa inplike ladan. Ena CEB, ena administrasion morisienn. Mo kapav interronp? Wi, wi, ou kapav. Li kler ki, premierman, members de ladministrasion zame pa'nn mansione. CEB pa'nn mansione. Sa ki le legal advisor dir, se ki ninport enn om de lwa ki lir sa, e mo espere ki bann om de lwa pou lir li dan le mail, se ki, kan ou lir sa mail la, li pa'nn fer enn alegasion kont CEB. Wi, me bizin fer lanket. Ben wi, bizin fer lanket. Me mo revinn lor sa pwin la. An fevriye 2019, PwC inform la direction du CEB d'un acte de corruption ki'nn komet. Li difisil pou krwar, Ivan Collendavelloo, ke le board, le chairman du board, Misie Siti Naidoo, ki bien pros avek ou, ou om de konfians, pa dir ou nanye lor la. Ben, ou kapav pa krwar li, me mwa, mo pe dir ou zame li pa dir mwa nanye. Ki mo pou dir ou? Ou kapav ariv ou konklizion ki ou le. Mwa, mo pe dir ou enn fe. Misie Naidoo dir ou ki zame li pa'nn dir mwa. Misie Makoun dir ou zame li pa'nn dir mwa. Mwa, mo dir ou, zame personn pa'nn dir mwa. Ou dir mwa, mwa, mo dir ou ki li pa'nn dir mwa. Ou pe dir nou ki le 8 zin 2020, se la premier fwa dan ou lavi ki ou aprann ki finn ena koripsion? Exact. Non, mo aprann ki ena enn alegasion de koripsion, se le 8 zin 2020. Wi. E Siti Naidoo, ou kolistie dan eleksion zeneral a Rose Hill, Stanley Rose Hill, pa evok lakestion CEB kot pe ale, ou ti telman preokipe avek lakanpagn elektoral? Repet mwa sa. Non, ou'nn dir ou ti tre preokipe avek lakanpagn elektoral, me malgre tou, ou res le minis de lenerzi. Bien sûr. Hein? Ou touzour la, si ena enn blackout dan pei, le caretaker government, li take care. Wi, wi. Me board du 31 desam dir li tre klerman, the matter is closed. Se le GM ki dir sa o board. The matter is closed. E se seki li dir dan so board action, parski apre sak board, ena enn papie ki sirkile, li dir, matter is closed, nothing to report. Li inportan sa. Parski pou zot, pena nanye kont CEB. Si ti ena enn fraz ki dir, nou ti a kontan kone si pa ou kapav demann bann ofisie CEB, si pa ena bribe, si pa ki ete. Omwin, ti pou ena enn alegasion. E dan tout lakorespondans la, hein, me lezanketer de l'ICAC, mo espere, inn gagn korespondans la. E si vremem ena enn alegasion kont CEB ou kont kikenn dan CEB, l'ICAC, premie dimoun li pou al rode, se sa dimoun ki mansione, swa par labank, swa par lafirm danwaz. Donk, mo'nn poz ou kestion an fevriye 2019, e mo pa, nespa ou realize ki mazorite dimoun pa krwar ki se le 8 zin 2020 ki ou'nn aprann sa pou lapremier fwa. Ki mo kapav dir ou kont la, malerezman, li pa vot par referandom, si pa laverite isi oubien de lot kote. Ou kapav pa krwar mwa. Sa, se le drwa de tou opinion leaders de pa krwar kikenn. Me ena trwa dimoun ki pe dir ou, zame minis la pa ti okouran de sa. Wi, ena, me mo vinn lor atann, 31. Les mwa al pli lwin. Wi. Ena bann fonksioner lor sa board la. Ena reprezantan finans ki pa ti la, hein, sa, le 31 oktob. Ena bann lezot fonksioner. Zot osi, zot dir ou lamem soz. Me kifer ou dir mwa koumsa, mazorite dimoun pa krwar? Le 31 oktob 2019, le board, kan pran konesans de sa, la réunion du board est présidée par Madame Nirmala Narsingh, chairperson, qui n'est nul autre ki ou senior advisor. Senior Chief Executive, mo krwar, alepok. Non, li finn fini pran retret, li retourne kom senior advisor. Pa krwar, mo pa sir. De tout fason, li dan ou minister. Wi, wi, li dan mo. Li dan ou minister. Misie Bhikoo, dan ou minister. Wi, reprezant. Direkter, wi, dan ou minister. Tou sa bann dimoun la lor board avek Collendavelloo, tou sa la okouran, e zot dan ou minister, ou pa okouran kom minis? Me les mwa dir ou enn zafer, ou'nn donn larepons. Tou sa bann dimoun la, zot dir ou, zot pa dir sa a Ivan Collendavelloo. Ou trouv sa normal? Me kifer ou pa krwar zot? Non, ou trouv sa normal? Non, ki sa? Ki bann la pa dir ou? Atann enn kou. La ou pe poz enn lot zafer, la ou pe sifte la. Wi. La ou pe dimande eski li normal ki zot pa dir mwa. Me sa se enn lot deba. Wi. Nou pe koz enn fe. Eski zot dir mwa oubien zot pa'nn dir mwa? Ou'nn dir mwa. Difisil pou krwar ki zot pa'nn dir ou. Ivan Collendavelloo, c'est burlesque. Burlesque. Vous êtes à la tête, vous êtes à la tête d'un ministère. Ou pa okouran ki ena enn akt de koripsion lor enn kontra 4,3 miliar de roupi, c'est tout à fait burlesque. Personne ne croit. Personne ne croit, Monsieur Collendavelloo. Le 31 oktob 2019, napena alegasion koripsion lor CEB. Se le 8 zin 2020 ki ena sa lalegasion la. Me lalet de fevriye 2019. Me zame, be lir li bien. Nawaz, eskiz mwa, ou lir angle parey kouma mo lir. De tout fason, nou finn met lor nou sit. Kot li, non, mars, sa ou'nn met, mars 2019. Kot inn dir CEB involved in corrupt practices? Kot li dir li pa involved? Wi, li pa dir sa, mo dakor. Me lakonpagni danwaz, Nawaz e Misie Collendavelloo, deza lor so sit an avril 2018, li dir li pe ouver enn lanket. Wi. Hein, lor la, an avril 2018. Non, non. Apre, an fevriye. Lir ou let bien, ki li pe dir ou. Lir let la. Alor, dimoun konpran bien. Wi. Alor, in April 2018, the company, setadir BWSC, received an anonymous tip-off from a whistleblower alleging misconduct in some of the projects. Non, non, lir lafraz konpletman. Alor, point. In what project? An external investigation was conducted by the law firm, sit le nom en question. Alors, the investigation concluded that certain members of WSC had initiated their employment contracts and the company's code of conduct. initiated? Non. Has violated. Violated. Sorry, mo bizin met linet la. Furthermore, the investigation gave reason to suspect that certain employees Oh, certain employees de CEB? Non. Hein. Had been engaged in bribery. Ki employees? Employees de... Li pa mansione. Wi, wi, nou gete. Anfin, Jagdish, Jagdish. Ou kone, Jagdish, mo'nn aprann enn zafer, se ki kan ou lir enn fraz, ou lir enn fraz konpletman. Mo pou lir fraz la pou nou bann oditer konpran. Mem fraz mo pou lir la, hein. According to the investigations, the actions were carried out by certain employees. Ou'nn aret la mem ou. Mwa, mo kontigne lafraz. By certain employees in one department in BWSC. Pa in CEB. Li pa fer okenn alegasion lor CEB. Wi, non, me Alvin Coolen avek nou. Alvin Coolen avek nou. Anou konprann zafer bien sinp. Lanket, proze de Santral Saint-Louis, se enn proze du CEB. Nou dakor avek sa. Se enn proze du CEB. CEB fer lans bann tender pou rod bann soumisioner pou gagn kontrakter. Kontrakter ki'nn dekros le kontra, ladireksion kot li laba fer enn lanket, dir koumsa ki finn ena enn lanket e nou trouve ki sertin anplwaye de nou konpagni ki'nn gagn sa kontra la, finn rekonpans finansierman members of Mauritian administration. Ou fer erer. Non, me li pa kapav vinn rekonpans anplwaye minisipalite Port-Louis, Alvin Collendavelloo. Se le proze du CEB. Ok, ou poz ou kestion la. Wi. Dakor. Premierman, zame BWSC pa finn mansionn members of the Ok, se BAD. Fer atansion. Wi. Alor nou, li fasil ariv a bann konklizion ativ. Par kont, mwa, mo lir saki inn ekrir. The conclusion of the investigation is that a small group of employees have acted against BWSC's code of conduct regarding cooperation and use of local consultants and contractors in connection with sales of projects in Africa, one of which being in Mauritius. Ki li pe dir la? Li pe dir bann anplwaye inn al kont zot code of conduct dan manier ki zot servi bann konsiltan lokal e bann kontrakter lokal. Savedir bann dimoun ki fer bann ti travay pou zot, mont batiman, fer travay masonri, tousala. Sa ki investigation. E sinon, li ti pou dir ou, Inn dir inn rekonpans finansierman. Non, BAD, pa melanz bann zafer. Wi, BWSC, li'nn inform BAD, ena enn lanket ki'nn prouve ki finn rekonpans finansierman. Il y a eu corruption, Alvin Collendavelloo. Non. S'il y a eu corruption, il y a un corrupteur, il y a un corrompu. Non, sa ou pe ariv a fer bann extrapolasion zournalistik, alor ki mwa, mo nek pe lir angle ki dimoun la ekrir. Dimoun la, li dir ou klerman ki sa bann dimoun la inn act against zot kod de kondwit anver bann local consultants and contractors. BAD pli tar pou vinn dir financially rewarded members of the administration. Se koripsion. Se koripsion. Nou dakor lor la. Atann enn kou, atann enn kou. Wi. Se pou sa ki nou bizin get tou le papie, tou le dosie. Wi. E kan mo lir dosie la, pena okenn remark lor members of the administration, ena remark zis lor local contractors. Ki manier mo interpret sa aster? Parski la, nou ariv lor linterpretasion. Lir angle, sa, nou tou nou konn lir. Kan li dir ou koumsa, regarding cooperation and use of local consultants and contractors. Koumadir, ena bann travayer BWSC ki, kan zot swazir local consultants e local contractors, sa se mo linterpretasion la, hein, zot finn, koumadir, fer bann kiksoz ki pa korek. Mintnan, mwa, mo pa kone ki lezot lanket zot fer. Ou osi ou pa kone. Selman, ou nek pe ariv bann konklizion Seki Misie Khalil Elahi, ki enn dimoun intelizan, dir ou, le lynchage médiatique et les accusations fusent de toutes parts. Se sa ki ou pe fer. E ou parey kouma ou dan parlman, ou'nn dir koripsion ti an 2014. Ben wi. Wi, wi, wi. Ousi ou pe fer extrapolasion, ousi ou pe ariv an konklizion. Mwa, mo dakor ki mo'nn fer extrapolasion. Me selman, mo extrapolasion, se baze lor bann dokiman. Kan mo dir ou sa ki mo'nn fek dir ou, se enn extrapolasion. Se enn extrapolasion baze lor enn fraz ki mo lir. Ou, ou extrapolasion, se baze lor ou lintwision. Pena okenn lintwision. Be, lor ki fe, ou baze lor kwa? Ou pe lir 10 papie avek mwa. Le 8 zin, BAD finn dir ki finn ena koripsion. Wi. Finn ena koripsion. Lapopilasion ki pe ekout ou anvi kone kisannla ki koronpi, kisannla ki gagn lamone bribe dan sa dosie la. Wi, wi. Nou dakor avek sa. Mwa osi, mo anvi kone. Se pou sa ki premie zafer ki board inn fer, li'nn anvoy l'ICAC, e mo sipoze, sa mo pena konesans personel, ki se pou sa ki l'ICAC inn demann la BAD enn kopi so rapor. Se pou sa ki mintnan, piski la BAD inn dir li non, mo pa pou donn ou, la, li pou al demann BWSC. Se pou sa ki mo dir ou, Nawaz, piski ou enn garson intelizan, mo kone, me selman ou enn zournalis. Mwa, mo enn dimoun intelizan, mo enn politisien. Sa osi, sakenn drawback la. Mwa, tou sa ki mo pe dir ou, ki manier ou kapav ariv enn konklizion lor labaz d'enn interpretasion baze par enn dimoun ki pa'nn fer enn lanket, alor ki ou pa mem kone ki konklizion dimoun ki'nn fer lanket la inn arive? Kouma ou kapav ariv a enn interpretasion, a enn konklizion ki koripsion ti an 2014? Ah, mwa, mo dir ou kifer. Parski mwa, mo ena let Misie Nemchan, mwa, mo ena rapor Banque Africaine de Développement, mwa, mo ena rapor Independent Review Panel, mwa, mo ena Central Procurement Board, mwa, mo ena bann sif. Ki prouve ki ena finn ena koripsion? Ah non. Si, get sa. Nawaz, si ti ena prev de koripsion, depi lontan mo ti al lapolis. Me ki, zordi, kan mo lir le rapor, lalet de la BAD, mo dir, be kot ena koripsion? 2014, comme dit la BAD, on a balance of probabilities. Eski li plis probab ki ti ena koripsion an 2014, oubien li plis probab ki ti ena koripsion an 2015? Si demin vinn etabli que la corruption, que l'acte de corruption a été commis après 2014, Ivan Collendavelloo, si demin se etabli, eski ou pou demisione? Mo bien kontan ou fraz, manier ki ou koumanse. Mo trouve ou, apre mo interview, tigit par tigit, ou pe sifte ou laksan dan ou fraz. Parski mintnan ou pe dir, atann, ah, non. Aster ou pe dir, si zame demin, vous êtes réputé pour ça, monsieur Collendavelloo. Si zame demin se etabli. Me ou osi, ou repite pou sa. Vous êtes réputé pour ça. Ou osi, ou repite pou sa. Ou pe gagn delo, mwa, mo pa pe gagne. Me ou ena ou delo. Ah, bon. Ou delo. Non, mo pena. Bon, pa fer nanye. Wi, amenn enn tipe delo pou misie Collendavelloo, siouple. Bon, les mwa dir ou enn zafer. Si zame se etabli ki lakoripsion ena an 2015, pou ena enn lanket. Si li etabli ki mo ena enn lien direk ou indirek, me evidaman, mo pou demisione, mo kamarad. Non, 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 permet mwa reformile. Ena enn lanket. Ou dir on a balance of probabilities, kouma ou mem ou dir, ou panse ki lakt de koripsion probableman finn komet plis an 2014. Me si demin, se le kontrer ki etabli, kouma ou kapav res an pos? Me evidaman, si li etabli, me anfin, Nawaz, si li etabli, se pou sa ki mo kapav koz avek otan de konfians. Si demin, lanket etabli ke lakoripsion finn ena lie dan mo minister, parski se mo minister ki nou bizin koze, bann dimoun ki mo direkter teknik, bann ankadreman teknik ki mele a sela, mark bien mo fraz, koumsa ou pa kapav dir mwa demin ou dir lekontrer. Se on record la, se on record. Hein? Me evidaman, mo bizin demisione. Me kanmem. Ok. Me selman, selman, se pou sa ki mo dir, lopozision, zot bizin met inpe laservel. Zot inpe tro prematire dan reklam mo demision. Fer zot lanket, atann lanket la fini. Kan lanket la fini, la ou vinn dir Ivan demision, ou pa demann Ivan demision lor nanye. Wi, e la, e zisteman, Ivan Collendavelloo, ena enn lanket de l'ICAC. Eski ou pou al depoze volonterman devan l'ICAC? Ah ben, tou lefe ki mo kone, par exanp, nou get zordi la, ou'nn poz mwa enn kestion, eski Misie Chairman, Misie GM, ti dir mwa ki ena enn lanket, ki, pa lanket, ki BWSA inn avoy bann email? Mwa, mo pe dir ou, non, zot pa'nn dir mwa. Sa de la pe dir ou, zot pa'nn dir Ivan. Nawaz dir, zot bizin dir Ivan, mo lintwision, lamazorite dimoun krwar li'nn fer sondaz. Be, mo pou al l'ICAC. Mo sipoze sa de la osi pou al l'ICAC. Ou'nn konvoke par l'ICAC? Non, pazankor. Non, ankor. Inn fek koumanse. Fek anvoye la, ou bizin donn zot letan lir dosie. Wi. Ou pa an faver enn komision danket? Non, atann, les nou fini enn, apre nou vinn lor lot. Apre, mo pou reponn tou kestion, mwa, me selman donn, pa, sakenn son tour. Nou, li evidan ki la, touletrwa nou pou ale e nou pou dir bann fe tel ki li ete. Aster, si mo ena enn temwin ki vinn dir, "Ah non, mwa mo'nn tann Misie Makoun dir sa Ivan Collendavelloo." La ou kapav tret mwa manter. La ou kapav dir mwa, e ou la ou pe rakont zistwar. Me kan trwa dimoun pe dir ou lapli pe tonbe, ou dir mwa mo krwar ena soley, ou pe asiz dan enn biro air condition kot ena lalimier. Me ou pe derezonab. Mintnan, mo reponn a ou kestion. Komision danket. Komision danket. Oubliye enn zafer. L'ICAC, se enn komision danket permanant avek de pouvwar ki enn komision danket napena. Se sa ki dimoun pa reflesi. Enn komision danket, get la, laprev komision Lamsannine. Li'nn trouv bann kiksoz, kouma l'ICAC ti kapav trouve. Me li pena okenn pouvwar, li pa'nn kapav aret personn, li pa'nn kapav fer lanket, li pa'nn kapav, apar so komision danket. Apre, zafer inn al Lakour Siprem, get konbien letan nou ankor la. Kapav, pa kapav amann lalwa, donn li mem pouvwar. Non, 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 amann lalwa, sa se enn lot zafer, ou trouve la. Ankor enn fwa, ou bizin get bann fe, apre ou fer ou spekilasion. Pas une spéculation, c'est une question, monsieur Collendavelloo. Non, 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 non. Je suis désolé, ce n'est pas une spéculation. Mo kestion se, eski gouvernman pa kapav amann lalwa pou donn enn komision danket plin pouvwar pou fer lanket dan lafer Saint-Louis? C'est pas une spéculation, c'est une question. Ben, la kestion, se ke lalwa exis deza pou l'ICAC. C'était ça l'idée de l'ICAC, enn komision danket permanant sur koripsion e money laundering. Me kifer nou met tou kalite komision danket dan lepase? Ah, parski komision danket, li pa neseserman restricted a money laundering e koripsion. Par exanp, la komision danket Lamsannine, li ti lor loperasion de l'ADSU, ki l'ICAC pa gagn drwa fer. La komision de Lamsannine ti pa selman, ti egalman lor drug trafficking. L'ICAC, li get koripsion e money laundering. Donk, pa kapav met enn komision danket lor kestion blansiman, lor kestion koripsion? Ou kapav. Ou kapav, li'nn fer dan Lamsannine. Lamsannine, li'nn fer lanket lor money laundering. Me kifer set fwa si pa fer li? Dan le ka prezan, kifer? Get sa, mo pe explik ou sa trwa fwa, mo pe explik ou enn katriem fwa. Wi, explike. L'ICAC, se enn komision danket permanant ki, kan li'nn fini fer so lanket, li gagn drwa aret dimoun la, met li lor kosion, dir DPP pourswiv li. Komision danket napena sa pouvwar la. Se pou sa ki souvan bann zafer tarde. Wi. Kouma nou trouve. Me kapav donn li sa pouvwar la. Be ou kapav donn li, be evidaman, mo kapav pas enn lalwa pou dir ki zordi Radio Plus pou sanz nom, pou apel Radio Moins. Me ninport kwa ki Ivan Collendavelloo, Ou trouve Radio Plus pe fatig ou inpe? Non, non, Radio Plus, mo... Ou anvi fer nou vinn mwins? Non, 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 Radio Plus, Radio Plus pa fatig mwa, se mo radio prefere. Wi. Mersi. Me selman dan lopinion piblik, Ivan, ena kanmem enn persepsion ki bann lanket de l'ICAC al dormi dan tirwar e fini. Parfwa ena fact-finding committee ki trouv bann zafer, apre refer lanket lor la. Ou pa krwar, setadir, sa kestion la kapav trene ziska dimoun bliye? Ou pe ankor enn fwa melanz fact-finding committee. Non, mo pe dir komision danket. Enn fact-finding committee. Wi. Atann, atann. Mo konn so atribision, wi. Fact-finding committee. Wi, mo konn. Li normal, li fini dan tirwar sa, parski se pa, se so fonksion mem sa. Li find the fact, apre li fini. L'ICAC, mwa mo an defazaz avek sa ki mo apel lopinion piblik, lopozision. finn. Tou bann lagazet pe pibliye, wi, bann lanket ki an retar, ki pe dormi. Bann li kak mem zordi, si ou lir so kominike, wi, li dir, li sit kelke ka. Li dir bann ka ki pe tarde. Wi. Pa neseserman pe dormi, ki pe tarde. Be sa li arive dan tou pei e dan tou, get konbien letan ti pran pou sa boug Lamerik la, ki ti kokin enn pake larzan, aster ki pe fer, se pa 50 an prizon, Madoff. Get konbien letan sa inn pran so lanket. Get la, lanket lor Bernstein, konbien letan inn pran. Tou depann ki kalite kes ki ou pe fer. Ivan Collendavelloo, lor sa dosie de Saint-Louis la, eski ou ena le sipor inkondisionel di Premie Minis Pravind Jugnauth? Wi. Ou afirme, ou kategorik lor la. Be, ou demann mwa enn kestion, mo reponn mwa wi, ou demann mwa, se pa mo kategorik. Ou pa izole, ou pa izole dan le... Non, mo trouv enn zournal inn titre ki ou izole. Wi, sa, L'Express, sa. Mo pa tro rapel ki zournal, mo trouv sa. Wi, wi, be, evidaman, ou pa rapel ki zournal, non, se pa L'Express. Si ti enn zournal serye, ou ti pou rapel. Non, non, se pa sa, bon, me evidaman. Se enn zournal, non, me evidaman, si ti enn zournal serye, ou ti pou rapel. La kestion dwa et poze, eski ou ena le soutien inkondisionel di PM? Atann, atann enn kou. Mo pa pe dir ou ki ou kestion pa rezonab. Li toutafe normal ki enn zournalis poz enn kestion, dir koumsa, e dan sa beze ki pe arive la, eski Ivan ena le soutien de so Premie Minis? Bon, li fasil ki mo reponn, be al demann li. Mwa, mo pa pou reponn koumsa. Mwa, mo pou dir wi. Dakor. E la, yer, Navin Ramgoolam, dan so konferans de pres, pe dir ki ena enn nouvo dosie kont ou, li pe apel sa lafer Plaza, renovasion Plaza. Wi, li dir sa. Wi. Be, mo pa kone, mo pena nanye a fer avek renovasion Plaza, mo pa kone ki li pe dir, mwa. Wi. Plaza, se enn zafer... Ki ou leta despri kan ou tann Ramgoolam pe dir sa? Ekout, Ramgoolam, se enn dimoun ki pa reprezant nanye sir lesikie politik. Li'nn perdi de eleksion, enn apre lot. Li nepli vo nanye. Yer, li'nn rod fer enn comeback, li'nn met Boolell akote. Rezon prinsipal de so konferans de pres yer, se enn regleman de kont avek Boolell, ki inn met singilierman par deryer, mem dan lamanifestasion, ou gete kouma inn met Boolell par deryer, inn met Shakeel Mohamed devan. Ena enn problem ki pa interes mwa dan Parti Travayis. Be Ramgoolam, li vinn dir koumsa, ena enn skandal dan minisipalite Beau Bassin-Rose Hill. Ki mo ena pou fer ek minisipalite Beau Bassin-Rose Hill? Biensir, se enn minisipalite ML. Alor la, mo note kouma mintnan le deba nepli lor lakoripsion, le deba inn sifte, mo get lapres mwa osi, inn sifte pou vinn politik. Mwa osi, mo amenn Le Mauricien d'aujourd'hui. Le deba est politique. ML, on va dir, zanfan ki bizin met fou deor dan gouvernman. Mo lopinion, mo spekilasion la, hein, mo fer, mwa osi, mo drwa fer spekilasion kouma ou. Non, mo pa fer spekilasion. Ou pa fer spekilasion. Non. Mo kapav fer spekilasion kontrerman a ou. E mo spekilasion, se ki ena boukou dimoun ti pou kontan pran mo plas. E pran plas Steve Obeegadoo, e pran plas Alan Ganoo. Se pou sa ki pe fer enn, kouma dir, enn matrakaz. Dan le gouvernman? Dan gouvernman, non. Dan gouvernman, be, dan lopozision, li deza la, ki li pou al pran mo plas. Kapav ena dimoun anvi vinn nimero 2 gouvernman. Wi. Non, se pa nimero 2, li deza la. Ah. Les mwa dan lopozision. Les mwa spekile parey kouma ou. Get sa, nou fer spekilasion. Ah. Spekilasion pou spekilasion. Hein, nou spekile. Kisannla ki depi 2014, so lavi inn pase pou, kouma dir, rod fer lalians avek gouvernman pou li rant dan gouvernman, me ki zame sa pa'nn marse? Mo pa pou reponn ou kestion la, biensir, me mo poz lakestion, lopinion piblik kone ou fond ou lor mazorite lopinion. Mwa osi, mo fond mwa lor mazorite lopinion. Ena bann dimoun ki ti pou kontan, e se zot labitid sa, travay pou kas gouvernman. Me mo pa krwar ki nou, dan gouvernman, nou ena sa bann veleite de kasir. Ou poz lakestion zordi, ki Ramgoolam reprezante lor lasenn politik? Enn zour, kan mo va gagn Ramgoolam, mo va poz li lakestion. La, zordi, mo ena ou devan mwa. Zordi, ki Ivan Collendavelloo vo lor lasenn politik? Mo enn minis di gouvernman, mo lider d'enn parti minoriter, ki napena sa gran reyonnman nasional ki lezot parti, me mwa, mo bann kandida pa'nn perdi kosion. Mwa, ou kone, mo pe koz mem, dan sirkonskripsion nimero 8. Ou kone kisannla ki menas kandida MMM? Se parti malin. Ena 8 poursan vot ki separ le dernie kandida du MMM e le premie kandida du parti malin. Alor, kan ou ariv le pwin kot ou menas direk, se le parti malin, ki par trwa kandida pe perdi kosion dan sirkonskripsion nimero 6, dan sirkonskripsion, mo krwar, nimero 8. Alor, mwa, mo pa kontan lapretansion. Mo pa pretansie, mo pa pretann et le pli gran parti, kouma sertin dimoun dir. Mo la avek sa ki mo ena. Me avek sa ki mo ena, pa mwa ki bizin ziz mwa. Mo partner, mo adverser, bann indepandan kouma ou, zot fer zot lopinion. Zame ou pa pou tann mwa dir ou, mo reprezant, se pa ki ete. Ou rapel konbien fwa nou tann MMM dir, san mwa, li pa ti pou premie minis. Mo pa dir sa, mwa. Biensir ki mo amenn enn apor. Evidaman, mo amenn enn apor, parey kouma Steve Obeegadoo, Alan Ganoo, Doreen, tou bann lezot kandida, nou amenn nou lapor. Me se nou tou lafors ansam ki fer ki nou mazoriter ansam. Se lalians morisien. E sa, li inportan ki nou mazinn sa. Antouka, mwa, mo pa'nn ariv o pwin kot parti malin ki mo adverser direk. Voilà, en tout cas, merci beaucoup, Alvin Collendavelloo, pour votre présence. Sans rancune, c'était chaud par moment, mais Nawaz, be, ou bann oditer inn konpran ki nou'nn pas enn moman extraordiner, me ki mo pou konklir kouma mo'nn koumanse. Touzour Khalil Elahee. Mo krwar mo bizin montre so foto pou ki dimoun trouve kisannla. Ou bien kontan li? Non, non, mo pa bien kontan li, hein. Mo bizin dir, mo ena boukou lopozision ant sa ki li dir e sa ki mo dir, parski nou bann priz de pozision, mo dir fondamantalman, nou pa dakor lor boukou de pwin. Mo zwenn li, hein, mo zwenn li, mo koresponn avek li. Se enn dimoun extrememan intelizan. Me ena enn pake dimoun intelizan ar ki mo pa dakor, e ena enn pake dimoun bet ar ki mo dakor. Bon, mo pa li. E li, mo pou dir sa, le public ne sait pas trop croire, beaucoup prennent des rumeurs pour des faits. Mo espere ki zordi nou esanz, Jagdish, Nawaz, mwa, nou reisi aport enn ekleraz o piblik. Sa, se le piblik ki pou... Se sa le, non, me, non, non, atansion. Se sa le but de ou emision. Parski sinon, pa ti vo lapenn mo vinn la, si mo pa pou sey ekler le piblik. Mintnan, le piblik ava gete. Mo konklir, si ou permet mwa pran kelke segonn. Allez-y. Ah wi, mo ena letan. Mo konklir par enn kiksoz. Tou sa ki mo'nn dir, ki li o parlman ou ki li devan ou, nanye napa baze lor autre chose que des documents. Tout interpretasion ki mo ena, li sur la base de documents et non pas d'intuition. La spéculation, li pa enn move mo sa, hein, kan mo dir ou fer spekulasion la, mo pa pe akiz ou de move kiksoz. Non, me mo pa fer spekulasion, mo redir. Wi, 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 dakor, me mo gagn drwa akiz ou fer sa. Ou gagn drwa dir mwa non. Me mwa, mo spekulasion, parski mwa, mo dir, mo fer spekulasion, spekulasion, se sur la base de documents. Se pou sa ki, sur la base de documents, mo dir ki pli probab, ki finn ena koripsion an 2014 ou ki finn ena koripsion an 2015? E kan mo lir le rapor de la Banque africaine, ki dir ki Saint-Louis, manier ki nou'nn fer li an 2015, li bizin enn model pou bann proze fitir de la Banque africaine. Ou vinn dir mwa. Wi, me atansion, nou pankor gagn rapor BAD lor so lanket. Ah ben, be sa mem ki mo pe dir ou, nou pa spekile lor rapor de la Banque africaine. Ou kapav gagn so rapor? Mersi, Nawaz. Pardon? Ou kapav gagn le rapor? Alor, la, wi, antan ke minis, ou pa kapav gagn le rapor? Ben, ekoute, les mwa al enpe pli lwin. Kouma nou tou kone, se enn zafer piblik. Le minis des Finances, e manm du board de la Banque Africaine. Li pa gagn drwa gagn rapor la. Mo'nn al lir bann rules de sa Integrity Commission la. Mem li, bien, bien strik. Mem l'ICAC pa'nn gagne, mintnan li pe rod sa avek lafirm danoiz. Atann enn kou. Mem le direkter de la Banque Africaine de Développement, li pa gagn drwa gagn rapor la. Sa dimoun ki apel li enn sanctions commissioner dan la Banque Africaine, li gard rapor la, li dir, "Mo pa pou donn personn." Nou espere enn zour nou konn laverite ladan. Ben, nou espere. Wi, kouma lanket. Mo panse osi anvi konn laverite. Ben, ekoute, mo mem premie pou anvi konn laverite. Parski mwa, mo kone, mo pa'nn pran kas, mo pa'nn pey personn, mo pa'nn nanye, mwa. Alor, sa lor loner. Donk, ou pa'nn tous okenn podvin, ou afirm sa lor loner. E ou la, Nawaz, ou fer mwa enn insilt parey, demann mwa enn kestion parey. Non, me ou mem ou pe dir sa. Me, anfin, kanmem, Nawaz, ou, fransman, ou tro konn mwa pou ou kapav poz mwa enn kestion parey. Alor, ben, mwa, ou pa krwar ki mo anvi lir sa rapor la? Mo anvi lir rapor BWSC, premie dimoun ki anvi lir sa. Me mo espere ki nou pou gagn li pli vit ke pli to, plito ke pli tar. Dakor. Mersi boukou, Alvin Collendavelloo. Mersi, Jagdish. Mersi. Nou espere, Nawaz, apre spekulasion, pou ena konklizion. Mersi a bann oditer e bann internot ki finn swiv set antretien tre anime avek Alvin Collendavelloo. Randevou demin pou lemision Lavwa Moris. Mersi, a bonswar. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Conseil d'UnionPay. Pour votre santé et celle de votre famille, pendant la pandémie de Covid-19, réduisez autant que possible les activités de plein air. Essayez d'éviter les visites dans les espaces publics bondés. Si vous devez acheter des nécessités quotidiennes dans les supermarchés ou les centres commerciaux, assurez-vous de porter un masque. Gardez toujours une distance avec les autres. Pour minimiser le risque de transmission au contact de l'espèce, nous vous recommandons d'utiliser les cartes UnionPay pour les paiements. Plus pratique, plus sûr. D'ailleurs, UnionPay International vous offre également un service de paiement en ligne pratique. Faites des achats en ligne avec UnionPay. Profitez de la livraison à domicile. Moins de contacts, plus de sécurité. Luttons contre la pandémie. UnionPay est avec vous. UnionPay, your way. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen.